तो hai dol rok tai sahai no hai lamso no ani video ketalo norok no jotono no lamso go tai sahai no hai phung kaham jotono no ani je YouTube family ni members rok no kai to tabuk to osajora her ba osamutai ngoi tongkha Durga puja ngoi tongkha kai jotono kaham kurung kai nailai di beralai di enjoy khelai di jahate bo kebo khoting yati kheyoi nijini bo khoting yati buni bo khoting yati nijino safety ni oi Durga puja beralai di naithok tongthok chathok khayoi no sini Durga ma jotoni nok nukhongo no suk santi apod bipod korei khei toni thon hayada ba dol rokna kai asa kai norok jotono beralai no honoi tongthok lai no honoi enjoy khaya no honoi phiaba dol rok norok nang sanan musungo ani chikon sa video ni bisingte ani motini kono blog video ya norok kicha micha kok salai nani bagai phaimani se kai blog video ngai to sarego share isena ang miya bo rinan mani reoi manlia time kring oi thango ekdige jora rok mayang no editing khainani bagai video sanamdak tongo thik no kai editing ni bagai kisa time mayang oi thango ta kai tabuk to dol rok osajora hedaba tabok kisa kai maising phai tongo kai truk tebo mane sini param sai rogo orchestra superstar abo hai kubamang sinai hedaba tabu Durga puja nai no motamoti seng jagoi thangka nge amono sung sikang tongthok nani sikang tongthok laina to nang na ekdom pura nge tongthok laina ni sikang nijino save khai cholibai di jotono bahai ke hinga tabu dunia belai no tap nung himoi thang nung mano nung gari bai thang mano nung bike bai thang mano kintu nini safety nijino sikang safety khaidi tarpore nung berainani bagoi ongkhorti tamni bagoi hangai tabo kubangma road accident nungo onek jaga onek kisungo tei to norok no khulugoi sanan nanglak na norok jotono bujina YouTube khuluk kang kai kubangma channel norok nukna botui gotna cholioi tong tei botui poristiti ngoi tong haidaba sung sabole musung eba Durga puja o tongthokoi berainani sabole musung ya tomo jotono musungo jotono beraidi kaham kurung khai beraidi kaham kurung khai beraidi jahate bo keboni poribar ba keboni nok nukhongo eba kebo bai mane tam sanaya bo ekdom kuno kisung yawi kaham kurung khai kuno kisung yawi mane ang pura khulugoi salia dol rok abo mane কোনো প্রবলেম করিতে কোনো কাইসা হামিয়াং ইয়াতুই আবাহ ke berai di kai to dol rok ane video no rok saja kangke ba subscribe khai te like share comment khanam tap di ang jemon sam video khai tongo kai kubang ma din ni pore sang video rok ma khayo time rok ma yang oi tongo ne kisu problem khayo sini bo aba haitani bota kai tamni bagai ngai sungbo YouTube toibo income ungya khongkang kai sung YouTube bo basuk tongoi mansuk yang oi tongo te kupni digi se samung khai ma tongkrao haidaba dol rok nge bus kang jodi norano support khai tonga kai abo ni pro ang norok bai te bo kang wan sugoi norok bai tongnai to bang jeman sa norok bai logi rui no tong dol rok to ঠিক আছে dol rok tenen video no bisi log rekle asuna khailai resle